Appena a varca, in da nottata chiara, l'assaia arriva senza fare rumore, Lucia sentette una ferita amara, che s'arrapeva e che straziava il cuore. Le seggelai o sangue dinte e vene, facetta la faccia bianca a fa pietà. Si tormentava mise a mille pene e le mancava la forza di ricetà. Per l'acqua calma a varca se nieva, che era succesa dinto a chillu mese, confusa a poco si faceva pa lontananza a vista do paese. A povera Lucia, con l'occhio inchiuso, s'abbandonaia qua capa miese in mano, dinto a chill'occhio neri e chiante infuso passavano ricordi, ombre lontana, e cimma di montagna, avate e belle, co cielo si mettettero a parlare, sentenne che le voci tutte le stelle in paranza accominciaiano a tremà. Attorno che malinconia, ogni speranza mia fornisce qua. Pensai turbata e pallida Lucia, addio sorriso, addio felicità, povera a me, io me ne vaga fuori, addio paese bello addosonnato, per colpe che la berba traditore, io me ne vaga sola e sventurata. Addio, su onesta amore mio sincero, ricorda dolce e caro do passato, come vorria non fosse niente vero, sciatarmi di che brutto suo onnestate. Chi ha scritto il libro do destino mio, ci ha mise dinte spine in quantità. Addio, vint'anni miei, speranze, addio, per me nessuno chiude e ne pietà. Sta voce mia non canta più, slagna, com'è passata impressa la gioventù. Ah, com'è triste l'ombra sta montagna, Madonna bella, dammi forza tu. Chi sti sospiri miei, pienta cavaia, portala sotto all'albero di cerase, a due passioni renza mi parlaia, a dove sta bocca vette le prime vase. O tempo passa, passarà una vita, o munna sana cagnarrà, ma vivere starrà che sta ferita, ca dinto cuore, mai se sanarrà. Addio, montagna bella addosonnata, cimma d'argento e oro amate e care, e testimoni e tanta carugnata, stasera pure voi, lacrima amare chiagnite insieme a me, e mi compiatite per infamità e sti torti che ci fanno. Né io né Renzo mai, buono sapite, mai a nisciuna avimmo fatta danno, e per una bestia d'omma prepotente, che per malvagità tra infami e opprim, pena pavam disgraziatamente, pena pavam e colpa non tenim. Montagna bella addosonnata a Dio, lacrime chiù non tengo per vedà, ma tutto schiante sto dormiendo mio, fino a che moro, bietta resterà. Quando a che la riva accompagnai o varcaiolo non volette niente, eppure la d'amica che portaia a Monza p'amicizio veramente, niente accettai a Renzo, a sto aglione che steva per affrontare nato destino, po sfizie che lo caspite sbruffone, malvagio e triste, peggio in assassina. Appena che arrivai in da città, Renzo partette presso per Milano, Lucia e Agnese e corsa per arrivare a un convento poco più lontano. Ci stava là una monaca assai bella, suora Gertrude, una bellezza rara. Era però una strana munacella, teneva l'occhio dolce e a bocca amara, e voto malinconica e paurosa, e voto coraggiosa e scapricciata, mo all'era, mo gentile, mo scontrosa, poi tutta insieme mesta e timorata. Che storia triste, a vita sta nannella, natinto bene, miesa all'allegria, e poi nserrata là, dinta una cella, che ciorta infama, che malinconia, perché? Perché sta povera creatura mo si trovava dinto un monastero? O desiderio sta dinta la clausura, non l'era mai passato po pensiero.
canzone, festa, vasa e spasimante, chesta voleva, chesta se sunnava, e nostra vita e spasima, mancante tutto quello che essa s'aspettava. Colpo d'opata, pirchia e scemunita, che per non darla a dote che si dà quando una figlia può pigliare marito, pensai ad in do convento d'anzerrà. Gertrude, po' dolore, pa tristezza, pa infamità e stupata carugnona, iettai tutte e virtudi in da munnezza e strapazzai onore e religione, cercava l'occasione sulla mente per fa supirchiaria e marvagità, ci metta a codo diavola fatente e ch'ella avetta l'opportunità. C'è steva un palazzo che affacciava proprio dinto giardino e sto convento e o proprietaria Egidia se spassava a sfrugulia con tutto il sentimento a munacella. E ave che la figliola non le gustai assai, nu sordoglino, nu pizzarrise, accenni una parola. E succedette che la caudestina aveva a tempo dinto libro scritto. Ah, povera nannella sfortunata, per colpe chi lupata maleditta, addavantai a peggia disgraziata. Suprusa e malazione a centenare chiusa impignava Don Rodrigo a fa, e consigliata poi a chi lo compare da secca imbroglia, ietta denunzian coppa questura a Renzo con l'accusa che era statissa a mettere paura a povero Annabondia con una scusa quando in da casa che la notte scura l'aveva fatta bella improvvisata. Perciò per sto delitto Carugnone aveva una buona sciariata, sapeva ricordare sta lezione. Oh, che morriste, come si sfaziava! Che bella legge, la legge do potente, un fame coda e un galandomma pava. Ma il filatore, intelligentemente, era partuto a tempo per Milano e per una parte fui affortunato. Ma il poveriello, pure là lontano, da mala sorte, era perseguitato. Una brutta carestia ci stava allora dinta la città di Milano, una rovina. E chi li putocare da malore, facette sparì tutta la farina, vennendola soltanto i contrabbanni ai ricchi che potevano pavà, ma a gente disperata, a chi l'inganna non si facette proprio impressionare. Addavantai più peggio dei briganti, strillava quei furcini d'inde in mano, sti furni ve scassammo tutto quanto. Co sangue all'occhio, noi volimmo pane. O popolo, abbaluto e straziato, solo si aveva un pane si calmava, quando su prusa aveva supportato a chi marvaggiamente o governava. E proprio dinda a chillo serra, bello destino, Renzo c'ingappaia, e ghetta a capitan miezza a sta guerra senza una colpa, e a guardia l'arrestaia. Po capa da rivolta fu scagnata, da occhio all'occuto di tutti i tavernare, che o ietta a denunziare dicendo «È stato sto giovane a fa lotte e putocare». Ma Renzo, che non era mammalucca, per prima a sbirra a dimannai ragione e chi l'arresta, e dopo con a lucca si rivolgetta a popolazione. M'hanno arrestato a nome della giustizia e senza fa nemmeno pari o spara per vero hanno pigliato una notizia che chi lo sciamunite e tavernare per si fa bella o piezze traditore in coppa a questure e chiude a riportare e in mano a sti tiranni senza core nu galandomma e chiude a consegnare. Che bella legge che sta legge vostra che fa desiderare un morse pana e poveriel, bella faccia tosta che tenen sti guardie a Citagana, bella giustizia, bella fatanzia. Ma se ci sta qualcomm coraggiosa miscata in mezzo a voi, in mezzo a sta via, venisse a m'aiutare contro sta busa che già patì, me, ci contasse quattro, parlasse chiaro contro sti carnetta, contro sta guapparia che m'hanno fatta sti sucasangue, peggio dei sanguetta. A chi sto punto allora tutta la folla, che steva tuorno a curiosà,
scattanno tale e quale fa una molla, curretto un guolli sbirra a semenà. Vedendo i guardia, sta mala parata, squagliaino all'istante tutto quanto, cercando da scansare che la paliata che ovvero poteva essere pesante, e Renzo, approfittando muro se ne scappaia, pareva un ubriaco. A dopo zii, a Bergamo, sicuro, a Bergamo, là proprio me ne vaga. Là c'è stai casa un parente mio, un bravo figlio che sicuramente mi aiuterà. E chiamma, a nome Dio si arriva là, so salvo certamente. Per via sull'agna Renzo camminava. Era una camminata lunga e nera, miei pensieri tristi s'annabbiava, e dopo tanto, finalmente, a sera, stanca, per chillo 10 scarpinette, mettette piede dinda una cantina per un bicchiere di vino e uno spaghetto. Ma allora già sapevano a Muine che era successo in da città di Milano. Veleno, poi per Renzo, o pochi vini, chillo spaghetto, che sapore strano, e poi tutte persone che vicino alla Stevana, i clienti e o cantaniere, guardie arraggiate e pronte all'arrestare. Renzo si immaginava in dei pensieri, ma perdonata la libertà. Allora poveriello impressionato, senza farni manchi mangiare, pavaia e indussacata, pallidi e affamata, adinda sta cantina sa squagliaia. Pure perché là dinda un mercante che in da città di Milano commerciava, contava i fatti assai preoccupante da gente là che già s'appreparava a fare sommosse per mancanza di pane, e poi l'arresto in ombre, o capabanni in accuzzagli i poveri paesani che fui pigliata dinda una lucanna. Chist però, o aiuto di tanta gente, aveva avuto ocanzi sa squagliare. Chissà dove è chiuso chillo delinquente. Chi lo sa se l'arrivano a trovare.